wa amadana bi asrarihi wa amdana min barakatihi fid darain wa yusannu mashul badnihi bi yadil yusra bi quwwatin liyakhruja ma fihi alla yakhruja minhu syai'un ba'da ghuslihi aw takfilihi wa yusannu lan den sunahake apa mashul badnihi ngusap wetenge mayit diusap biadihi kelawan tangane orang yang memandikan, biadihi kelawan tangane man al-yusra kang kiwa oleh ngusap bikuwatin kelawan kuat agak ditekan alasannya liyakhruja supaya ngetokake sapa man ma ing kotoran-kotoran fihi kang tetep ing dalem babak nini terus li Allah yakhruja supaya ndak ora metu minhu sangking babak nini ora metu apa syai'un suwi-wiji ba'da ghuslihi ing dalem sawise ba'da ghuslihi ing dalem sawise ngedusi mayit au takfinihi utawa ngafani mayit. Disunahkan untuk mengusap-ngusap perutnya jenazah yang dimandikan dengan tangan kirinya orang yang memandikan dengan sedikit tekanan atau agak seru. Tujuannya supaya kotoran-kotoran yang masih tersisa di dalam perut itu bisa keluar. Dan nanti ketika waktunya dimandikan atau bukan ya, waktunya ini kan pas dimandikan, waktunya mau dikafani atau setelah dimandikan itu tidak ada yang keluar lagi. Wa yakuna lan ono apa dzalika mengkono masfu batnihi biyadil yusra iku bada ijlasi tetep ing dalem sause nglungguhake mayit nglungguhake inda wad'ihi ing dalem nalikane nyelehake mayit diselehake alal mughtasili ing atase panggonan atus ya anal mughtasili ing atase panggonan atus diselehake birifken kelawan alus ma'ilan hale condong utawa ma'ilan hale doyong ila wara'ihi maring arah burine mayit wa ila wara'ihi maring arah burine mayit doyong emang kolilan kelawan sithik agak dimiringkan. Jadi setelah diletakkan di papan atau di amben tempat memandikan mayit, itu mayitnya agak didudukkan, baru kemudian perutnya itu ditekan-tekan, diusap-usap, dipeliriti. Ayusni tulan nyandarake sapa wong sing memandikan toman nyandarake dhahrahu ing gegere mayit disandarake ila rukbatihi maring dengkule man al-yumna kang kiwa. Jadi diletakkan di lutut orang yang memandikan bagian kanan. Wa yadha'u artinya posisi mayit duduk di atas papan atau di atas amben, terus kemudian agak didoyongkan, dinaikkan, dan nanti diganjal dengan menggunakan lutut orang yang memandikan. Jadi pas di depannya orang yang memandikan, jadi agak seperti ini. Nah kemudian baru dipeliriti. Istilahnya dibuat ganjal lututnya orang memandikan itu. Wa yadawalan nyelehake sapa man yadaw ing tangane man al-yumna kang tengen diselehake ala katfihi ing atase welikate mayit
ala katfi yang atasnya welikate mayit. Jadi terus wa ibhamahulan jempolane man diselahake finukroti kofahu ing dalem ledoke gitoke mayit jadi seperti ini, ininya diletakkan di sini kan ini agak ada cekungan. Nah nanti jempolnya orang memandikan diletakkan di sini, nah ini dipegangkan di sini belakangnya. Jadi seperti ini, lututnya orang memandikan tuh ditaruh di belakang punggungnya mayit, tangannya yang kanan tuh diletakkan di ini tadi, terus yang kiri itu untuk meliriti tadi. Terus setelah itu sumayam sahunuli ngusap sopo man batnahu ing wetenge mayit, kama koyok keterangan tuh kira kang den tutur apa man, diusap-usap dengan sedikit kekuatan, ditekan-tekan agar nanti kotoran-kotoran yang masih tersisa di dalam perut itu bisa keluar. Wayaku nulan ono apa dzalika mengkono mashubat nihi biyadihi ila akhirih. Ma'afauhi iku ma'afauhi mijmarotin sertane keluke padupan bitibi sertane wangen-wangen wakasroti sobin lan akeh ngesoki banyu ngesoki minal mu'ini saking wong kang nulung. Jadi pas waktu mengeluarkan kotoran mayat tadi itu dibarengi dengan membakar dupa. Nah, dupa artinya padupan itu adalah tempat yang digunakan untuk membakar dupa, itu diletakkan di pinggirnya orang yang memandikan. Lebih banyak lebih baik, nanti asapnya itu biar keluar banyak, karena ketika nanti proses mengeluarkan kotoran itu kan menimbulkan bau yang tidak enak lah. Ketika dibarengi dengan adanya pembakaran dupa yang wangi itu disertai dengan wangi-wangian agar nanti menyebar aromanya, maka dapat mengimbangi bau yang keluar tadi. Terus selain itu juga air yang disiramkan kepada mayat dari si mu'in, orang yang menolong. Jadi ada orang memandikan, ada orang yang membantu memandikan, yaitu yang bagian menyiramkan air. Itu diperbanyak airnya biar nanti kotoran yang keluar segera tersiram, segera terbawa arus. Tujuannya tadi litakhfa, supaya samar apa ar-raihatu bau ambu, apa ar-raihatu ambu. Bal yusannu bahkan disunahkan apa tabkhiru ngububi apa tabkhiru ngububi, menguapi, mengasapi, ngububi. Ngububi indahu ing dalem sandinge mayit, mulai min hainil mauti, awet sangking nalikane mati sapa mayit. Ketika sudah diketahui meninggal, itu sebaiknya anggota keluarga itu segera membakar dupa. Dupa itu ada dupa yang dari seperti orang Arab itu. Dupa orang Arab itu kan baunya wangi, terus tidak menyengat, lembut rasanya. Dicium tuh lembut, tidak wangi, bahasanya nggak nyegrak, wanginya lembut. Yang jelas dupa lah yang itu menghasilkan aroma yang wangi. Alasannya sunnah tabkhir ketika mulainya mayit itu meninggal, lihtimali zuhuri syai'in krana mempere pertelone suwiji-wiji minhu sangking mayit.
minhu sangking mayit, karena dimungkinkan akan adanya hal-hal yang timbul dari jasadnya mayit. Ya, ketika mayit itu meninggal itu mesti menimbulkan bau yang tidak enak. Bahkan sebelum dikeluarkan kotoran yang ada dalam perutnya, itu ketika meninggal saja itu sudah menimbulkan bau yang mungkin kurang enak. Nah, ketika ada kesunahan itu, harapannya dapat mengimbangi. Fataghlibu mongko ngalahake, fataghlibu mongko ngalahake, mongko mendominasi apa syek, ojo. Fataghlibu mongko mendominasi hu ing syek, apa raihatul bukhuri, aromane dupa. Apa raihatul bukhuri, aromane dupa utawa ambune dupa. Ba'da dzalika ing dalem sawise mengkono-mengkono mashi batnihi biyadihi al-yusra, terus ikhraju ma fihi minal fudulati, terus ayyadu al mayyit mustalqiyan, seterusnya mulai dari mashi batni ila akhirih, mulai dari mayit itu dikeluarkan kotoran-kotoran yang ada dalam perutnya, terus kemudian disapu-sapu perutnya juga, terus diterlentangkan, ghuslu sawatihi, lan iku tetep ing dalem sawise mengkono-mengkono mashi batni ila akhirih, ghuslu sawatihi, ghuslu sawataihi utawi mbasuh perkara ala lorone mayit, utawi mbasuh perkara ala lorone mayit. Ai kubuli tegese kubule mayit, ai kubuli tegese kubule mayit, wa duburi lan dubure mayit. Setelah tadi berhasil mengeluarkan kotoran dalam perutnya, langkah selanjutnya adalah mengusap, membasuh kubul maupun duburnya mayit. Terus selain itu juga wan najasati lan najis, allati rupane najis haulahuma, allati rupane najis haulahuma kang tetep ing dalem sekitare kubul lan dubur, kang tetep ing dalem kiwa tengene kubul lan dubur. Juga najis-najis yang ada di sekitar kubul maupun duburnya. Kama yastanji, kaya oleh istinja, kama yastanji kaya oleh cewek, kama yastanji kaya oleh cewek sapa al hayyu wong urip, kama yastanji kaya oleh cewek utawa istinja sapa al hayyu wong urip. Nyewai mayit mang bihir koten kelawan pipeh, bihir koten kelawan pipeh yalufuha kang blebetake sapa wong utawa man yang memandikan, blebetake ha ing khirqah, diblebetake ala yadi ing atase tangane man al-yusra kang kiwa, al-yusra kang kiwa. Jadi ya pakai, kalau sekarang lebih mudah pakai sapu tangan itu, sapu tangan nanti buat istinjai kubul dan duburnya mayit. Nah, tujuannya untuk apa kok diberi sapu tangan? Nggak langsung saja. Kan saya, misalkan dia tidak, saya bilang seperti ini, saya nggak jijik kok, saya biasa saja seperti ini. Ya meskipun itu nggak jijik, tapi tujuannya agar tidak bersentuhan langsung dengan kubul duburnya mayit. Li alla yamassa, supaya ento ora demok sopo man yang memandikan, orang demok al aurata ing aurat, al aurata ing aurat. Wayalufuha, tujuannya itu biar tidak menyentuh auratnya secara langsung, bukan masalah jijik enggak jijiknya. Wayalufuha lan mlebetake sapa wong utawa man ha ing khirqah nadban kelawan sunnah, diblebetake li ghusli najasati sairil badani, krana basuh najis kabehane awak, krana basuh najise kabehane awake mayit, krana basuh najise kabehane awake mayit. Kama kaya keterangan iktadahu kang natrapi hu ing ma apa kalamu pengendikane Kiai Musannaf. Terus setelah itu
sapu tangan tadi yang digunakan untuk mengistinjai kubul maupun dubur mayat itu dilepas, dibuang, pakai yang baru untuk membersihkan najis di sekitar badannya mayat. Misalkan mayatnya habis meninggal karena korban kecelakaan, lah kan mungkin ada banyak najis selain di kubul maupun duburnya. Nah, nanti juga diusap dengan sapu tangan atau pipi, perca kain yang baru, bukan yang tadi, bukan yang digunakan untuk mengistinjai kubur duburnya, pakai yang baru. Seperti pemahaman dari keterangan musannaf di atas, ghuslu sawataihi wan najasati. Wa yaghsilu lan baso sapa man, yaghsilu lan baso sapa man qadarahu ing regete mayit, qadara ing regete mayit, aidun halih padha an-najasah, aidun halih padha an-najasah. Selain najis yang dibersihkan, juga kotoran-kotoran yang tidak najis, kotoran-kotoran yang ada di tubuh mayit itu juga dibersihkan. Lakin innama yaf'alu, tetapi ne yang pastine agawe sapa man. Lakin innama yaf'alu, tetapi ne angin pastine agawe sapa man hadza ing ikilah ghusli najasati sairil badani karo ghuslu qadarahu aidon. Agawene bil firqati kalawan pipe utawa percakain. Kalau sekarang bisa diarahkan ke sapu tangan, asaniati kang nomor loro, asaniati kang nomor loro. La bil ula ora kok kelawan firqah kang awal. La bil ula ora kok kelawan firqah kang awal. Bukan menggunakan sapu tangan yang pertama, sudah diganti. Khilafan hale nulayani lima maring pemahaman. Khilafan hale nulayani lima maring pemahaman iktadahu kang menuntut hu ing ma, iktadahu kang natrapi, iktadahu kang mendatangkan hu ing ma, bisa iktadahu kang natrapi hu ing ma apa kalamu pengendikane musannaf. Kalau zahir pemahaman dari wa ghuslu sawataihi wan najasati bi firqatin itu menggunakan firqah satu. Firqah yang satu digunakan untuk ghuslu sawatihi. Setelah itu firqah yang sama digunakan untuk ghuslun najasati. Bukan seperti itu pemahamannya. Tapi ya kalau pemahaman dari perkataan musannaf Syekh Abdullah seperti itu. Tapi kalau yang dikehendaki sebenarnya seperti arahnya Syekh Ibnu Hajar menggunakan firqah yang lain. Tidak kok satu firqah. Summa akhdhu, setelah membersihkan najis kotoran-kotoran di tubuh mayit, summa akhdhu firqatin, nuli ngalap firqah. Summa akhdhu firqatin, nuli ngalap firqah ukhra kang weneh. Summa akhdhu ngene wae. Summa akhdhu firqatin, nuli ngalap firqah, nuli ngalap pipe, to nuli ngalap sapu tangan ukhra kang weneh. Nuli ngalap sapu tangan utawa pipe ukhra kang weneh. Wala furan blebetake sapa wong utawa man yang memandikan ha ing firqah diblebetake ala yadihi ing atase tangane man al yusra kang kiwa. Ala yadi ing atase tangane mal yusra kang kiwa. Terus setelah itu tadi firqahnya diganti lagi. Jadi nanti persediaan banyak sapu tangan, banyak kain-kain yang digunakan. Atau kalau nggak cukup ya setelah digunakan untuk mengistinjai kubul duburnya mayat itu disucikan terlebih dahulu siram yang banyak, baru digunakan untuk membersihkan kotoran-kotoran. Setelah itu disiram air yang banyak sampai bersih, kemudian digunakan untuk ini liusawikahu supaya utawa drapun nyiwaki sapa manhu ing mayit, drapun utawa supaya nyiwaki sapa manhu ing mayit, digunakan untuk mensiwaki, menggosok giginya mayit. Disiwaki biha kelawan
biha kalawan yadi al yusra, biha kalawan yadi al yusra, bisa babatihi, bisa babatihi kelawan drijine yadi al yusra, bisa babat, ayo mau langsung bisa babatihi, bisa babatihi, bisa babatihi, bisa babatihi kelawan sabun itu adalah maknanya adalah berkata kotor, misui. Lah jari telunjuk itu dikatakan sababah karena kenapa? Karena orang-orang Arab biasanya kalau misui wong liya itu menggunakan jari telunjuknya. Jadi kamu mesti nunjuk kamu. Kalau orang Jawa kata kotor ya, berkata jorok. Nah kalau Jawa nggak butuh, dengan isyarahnya dengan mulut saja. Kalau orang Arab pakai jari, makanya dikatakan sababah, jari yang digunakan untuk misui wong. Bisa babatihi kelawan jari telunjuk eman, bisa babatihi kelawan jari telunjuk eman, mabelulatan haleh den telesi, ditelesi bilmai kelawan banyu. Bukan kok semua jarinya itu dimasukkan, tidak. Ini saja yang dikasih kain, atau kalau sudah pakai sapu tangan, yang ini ditekuk, kemudian ini saja. Sapu tangannya yang per jari itu ada lubangnya sendiri-sendiri, kalau yang digabung itu nggak bisa nanti. Iya nih Arab. Kadang ada sapu tangan yang digabung jadi satu tuh kan, jempolnya dan yang ini jadi satu, nggak bisa nanti. Nah, kalau nggak ada ya ini saja, dikasih kain kemudian dibuat untuk menggosok giginya mayit. Cuman sebelumnya dibasahi dengan air. Wala yaftahulan ora buka sapa man asnana ing pira-pira untune mayit. Ya kan mayit kan sudah dia tidak terbuka mulutnya. Kan dia kan sudah ketika ditali kan tadi kan, ditali sebelumnya itu kan, ini kan sudah rapat giginya, jangan dibuka. Kalau dibuka nanti airnya masuk. Li'alla yasbuko, tidak boleh dibukanya tadi. Li'alla yasbuko, supaya ento ora ketelanjur, supaya ora ento ora mlebu. Gak apa-apa ya kan. Li'alla yasbuko, supaya ento ora ketelanjur apa alma'u banyu. Ketelanjur mlebu ilal jawfi maring weteng, ilal jawfi maring weteng utawa anggota jero, ilal jawfi maring anggota jero. Fayas ru'a nuli yento nyepetake apa mak, nuli yento nyepetake apa mak fasadu. Ngene wae. Fayas ru'a nuli yento yo gak apa-apa bener wae. Fayas ru'a nuli yento nyepetake apa mak fasadu ing rusake mayit. Atau fayas ru'a nuli dadi cepet apa fasadu. Fayas ru'a nuli cepet apa fasadu rusake mayit. Bisa fayus ri'a nuli nyepetake apa mak fasadu ing rusake mayit. Nanti airnya ketika masuk menjadikan semakin cepatnya proses kerusakan tubuhnya si mayit kalau sampai masuk. Summa yunadzifu nuli bersihake sopo man utawa wong bifing siriha kelawan driji iki, kelawan jendian ya, kelawan jendiane yadi al yusra, bifing siriha kelawan jendiane al yad al yusra, amma belulatan haleh den telesi bersihake angfahu ing irunge mayit. Jadi dengan ini tadi untuk menyiwaki, untuk menggosok giginya mayit, yang ini untuk membersihkan hidungnya mayit dari kotoran-kotoran di dalamnya. Layu khrijalan ngetokake sapa man biha kelawan khinsiriha ma ing upil-upil fi kang tetep ing dalam irunge mayit, ma ing reget-reget fi kang tetep ing dalam irunge mayit. Upil iki bahasa Indonesia apa no? Apa upil? Masa nek bayu khrijalan atau ake sapa man biha kelan fi ngasiriha ma ing kotoran-kotoran
kotoran hidung ya. Fi ing dalam irunge mayit min azan nyatane reget-reget, min azan nyatane reget-reget utawa perkara kang nglarakake. Summa wadda'ahu nuli, setelah itu summa wadda'ahu nuli mudhani mayit, piye mewudukan mayit. Summa wadda'ahu nuli mewudukan mayit, mewudukan mayit. Summa wadda'ahu nuli mewudukan mayit. Ojo summa wadda'ahu nuli mudhani sapa wong hu ing mayit. Summa wadda'ahu nuli mewudukan sapa man hu ing mayit. Diudoni salasan kelawan telu ya, dibasuh wajahnya 3 kali, dibasuh kedua tangannya 3 kali, diusap sebagian kepalanya 3 kali, dan seterusnya 3 kal hayy kayak dene wong urip, sama seperti orang yang masih hidup cara wudunya, cuman ini diwudukan. Wudunya tadi bimat madoten sertane kekemu wastin syaken lan ngisep banyu maring irung. Lah ngisep piye yo mayat keso ngisep gak abekan yo di apa namanya dimasukkan dengan jari-jarinya orang memandikan. Wayumi lulan nyondongake utawa ndoyongake sapa wong fihi ma ing dalem matmadah wastin syak nyondongake ndoyongake roksau ing sirahe mayit. Tadi pas mewudukan itu nanti pas waktunya matmadah dan istinsak itu kepalanya agak diangkat, didoyongkan tuh diangkat ke atas. Kenapa? Li alayas buka supaya ento ora melebu atau ketelanjur apa alma'u banyu masuk ila batnihi maring wetenge mayit. Wala yakfil ora nyukupi anhuma sangking matmadah wastinsyak apa ma perkara marra kang wis kliwat apa ma. Tadi akhdhu firqatin ukhra, tadi kan sudah disiwaki, tadi sudah dibersihkan hidungnya dari kotoran-kotorannya, jadi sudah cukup itu. Tidak ada lagi setelah dibersihkan giginya terus kotoran di hidungnya diwudukan. Sebelumnya itu matmadah dulu, diangkat kepalanya terus dikasih air mulutnya mayit, digerak-gerakkan kemudian dimuntahkan, dibuka mulutnya mayit itu, kemudian tangannya orang mewudukan, orang yang memandikan ya, itu dimasukkan ke hidungnya mayit. Itu ada lagi, tidak kok yang awal tadi, awal itu tujuan untuk membersihkan. Nah, yang kedua ini tujuannya untuk wudu, kesunahan wudu. Lianau karena saat temene marro iku kasiwa kaya dene siwak, wayut lan ngenotake sapa wong memandikan, orang yang memandikan bi'audin kelawan kayu layinen kang lemes, ngenotake ma ing reget-reget tahta adfari kang tetep ing dalam ngisore pira-pira kukune mayit. Jadi kukunya jenazah yang dimandikan itu dibersihkan dengan menggunakan lidi yang tidak kaku agar tidak sakit mayitnya nanti. Wadhahira, ya kan sudah meninggal nggak bisa merasakan sakit, ya tidak. Mayit itu seperti orang hidup, ketika diperlakukan dengan kasar akan tersakiti. Gak percaya? Jajalo. Wadhahira udhunaihi lan jabone kuping lorone mayit. Wadhahira udhunaihi lan jabone kuping lorone mayit. Maksudnya ininya loh ya, lipatan-lipatan telinganya. Wasoma khayhilan bolongan wasoma khayhima wasoma khayhi. Soma khoi. Berarti yo bolongan lorone kuping. Nek hima ya bolongan kuping lorone mayit. Nek soma khayhi tok ya bolongan lorone kuping. Lubangnya telinga juga dibersihkan. Thumma ba'da dzalika nuli ing dalem sawise nuliku tetep ing dalem sawise mengkono-mengkono tawaddu'atul mayyiti.
Tsumma waddo'ahu itu kalau dirujukkan. Ba'da dzalika ing dalem sawise mengkono-mengkono tawaddu'atul mayyiti. Setelah tawaddu'atil mayyiti, setelah mewudukan mayit, ghuslu ra'si utawi basuh sirahe mayit. Tsumma lihyatihi nuli jenggote mayit dibasuh bisidri kelawan godhong sidr, daun bidara. Bukan daun apa itu? Buah sing abang-abang itu? Murbei. Ora murbei. Bunder iku lho. Sing digoleki bocah-bocah biasanya. Ya bukan daun itu, beda. Daun sidr bukan daun talok. Beda lagi. Wala yuk kasun ora kena diwalik, ya daun sidr sendiri. Coba dicari di Mbah sampean. Wala yuk kasun ora kena diwalik. Apa ghuslu ra'si tsumma lihyatihi bisidri. Jadi urutannya nggak bisa dibalik. Setelah selesai mewudukan mayit, dibasuh kepala terlebih dahulu baru kemudian ininya. Tidak kok ini terlebih dahulu baru kepalanya. Rambut di kepala tidak, harus urut. Kenapa kok nggak boleh dibalik? Wala yu'ka sulun ora kena diwali apa ghuslu ra'si tsumma lihyatihi bisidri. Alasannya li alla yang zila supaya ento ora tumurun apa alma'u banyu, supaya ento ora mengalir apa alma'u banyu tumurun min ra'sihi saking sirahe mayit ila lihyatihi maring jenggote mayit. Ketika dibasuh yang pertama ini, terus kemudian baru ini, kan percuma, nanti ini kotor lagi ketika air yang ada di kepala setelah dibasuh itu kan mengalir ke jenggotnya. Nah, percuma, makanya ini dulu baru kemudian ini. Fayahtaju ketika itu dibalik kemudian airnya mengalir lagi mengotori jenggot yang sudah dibersihkan, ya fayahtaju mongko butuh sapa man ila ghusliha maring basuh lihyah sanian ing dalem kaping loro atau sanian ing kang nomor loro, sanian ing kang nomor loro, maka butuh membasuh yang kedua kalinya. Mindoni gawe caromo bahasane wa yusirruhuma lan yen jungkasi sapa wong yang memandikan huma ing lihyatihi wa ra'sihi. Nek gundul piye ya ora usah. Ayo sirruhuma lan jungkasi sapa wong huma ing ra'sihi, artinya rambutnya. Tsumma lihyatihi atau ra'sihi wa lihyatihi dijungkasi bimistin, bisa bimustin juga bisa kelawan jungkas. Oleh jungkasi birifkin kelawan halus biar enggak rontok nanti rambutnya mayit. Tsumma ghusluma nuli, nanti kalau rontok terus enggak ikut terkuburkan, nah bahaya nanti. Kenapa? Apa mungkin menghantui? Ya kasihan. Tsumma ghusluma nuli basuh perkara atau bagian atau anggota atau sisi ya bisa akbala kang madhep apa ma minhu saking mayit. Jadi bagian depan tubuhnya mayit. Setelah mewudukan, setelah membasuh kepala dan juga jenggotnya, itu langkah selanjutnya membasuh bagian depan tubuhnya mayit. Bi ayyusala gambare yen to mbasuh sapa wong shiqqahu ing sisihe mayit utawa shiqqahu ing bagian tubuhe mayit utawa sisihe mayit al-aymana kang tengen, al-aymana kang tengen. Mimma nyatane anggota yali kang nyandingi apa ma yang berdekatan wajhahu ing dalem aja ing dalem kang nyandingi apa ma wajhahu ing wajahe mayit bayane ma min onuki nyatane gulune mayit ila qadami maring telamaane mayit. Maka setelah itu dibasuh bagian tubuh yang kanan mulai dari sini. Ini ya, yali onukohu ini. Jadi dari sini serayat ke bawah. Separuh bagian kanan sampai telapak kaki.
Tsummal aisara nuli bagian kang kiwa. Kemudian setelah itu baru bagian yang kiri. Sama dari pundaknya ini seret ke bawah sampai telapak kakinya. Kadzalika halih kaya mengkono-mengkono mimma yali wajhahu min unuqihi ila qadamihi. Tsumma yuhawiluhu nuli ngalih utawa pindah sapa wong hu ing mayit. Kemudian dia bergeser, ganti posisi lah istilahnya. Ila syikkihi maring sigarane mayit utawa sisi mayit al aisari kang kiwa, pindah di bagian tubuh yang kiri. Fayagsilu nuli basuh sapa wong minhu sangking mayit basuh ma ing anggota adbara kang mburi apa ma bagian belakang tubuhnya mayit. Bi ayyusala gambare yen to basuh sapa wong sikkahu ing apa sigaran utawa sisi mayit al aimana kang tangan, bagian tubuh yang kanan yang belakang. Mimma nyatane anggota-anggota bagian-bagian yali kang nyandingi apa ma al qafa ing cita ing tengkuk sini lho tengkuk. Min katfi sangking min katfihi nyatane welikate mayit dibasuh ila qadamihi tumeka maring delamaane mayit. Jadi mulai dari ini bawah tengkuk kepala belakang ini sampai ini pundaknya ini mulainya sampai ke telapak kaki yang bawah bagian kanan. Terus setelah itu bagian kiri sama. Tsumma yuhawilu nuli pindah sapa manhu ing mayit. Pindah til aimani maring sisi kanan maring arah kiwa. Fayusilu nuli basuh sapa man al aisara ing bagian kiwa. Kadzalika halih kaya mengkono-mengkono mayali al qafa min katfi ila qadamihi. Wala yu'idu lan ora baleni sapa wong, tidak mengulangi lagi ghusla ra'sihi, pembasuhan kepalanya mayit. Ghusla ra'si ing basuh sirahe mayit, wajhi lan wajah mayit. Setelah dibersihkan, jangan dibasuh lagi kepala dan wajahnya. Karena li husul fardhi krana hasile fardu bil ghuslihi ma kalawan basuh wajhihi wa ra'sihi awalan ing dalam kawitane. Pas ketika wudhu tadi kan pas wudhu kan sudah dibasuh mukanya, dan wudhu itu termasuk bagian daripada mandi juga, dan juga kepalanya sudah dibasuh setelah mewudhukan tadi. Bal ya badau balik ngawiti memulai sapa man bisafhati unuki kelawan lempitane gulune mayit. Fama nuli bagian-bagian, fama nuli anggota-anggota tahta kang tetep ing dalam ngisore unukihi. Jadi mulai dari lehernya, tidak dari kepalanya basuhnya, dari lehernya. Karena ini sudah dibasuh ketika wudhu tadi. Wa yahrumun haram apa kabuhu aku betujuhum finnari, maka disungkurkan wajahnya pada api neraka. Atau afama yamshi mukibban ala wajhihi ahda ama yamshi wa yarun harapa kabbuhu ngurepake utawa nyungkurake mayit ala wajhihi ing atase wajah mayit. Ketika membasuh bagian belakangnya itu jangan ditengkurapkan mayitnya, jadi diberdirikan seperti ini, jangan ditengkurapkan atau dieringkan saja, miring. Ketika membasuh bagian kanan itu mereng, yang kanan di atas mereng. Nanti sebalik yang kiri dieringkan ke dalam. Jadi ketika membasuh yang kanan itu berarti dieringkan ke dalam, nanti dibasuh yang kanan dari sini ke bawah seret. Sebaliknya ketika membasuh yang kiri dieringkan keluar, dari sini dibasuh. Atau geser, yang mandikan geser tempat duduknya biar enak. Jadi miringnya biar cukup ke dalam saja. Nanti pas waktu basuh yang kanan miring ke sini ke dalam, basuh yang sini seret. Kemudian pindah di sisi kanannya mayit, terus itu kemudian dieringkan ke dalam, baru dibasuh yang kiri. Itu makanya di sini tsumma yuhawilu, pindah, posisinya orang mandikan tuh pindah
biar nanti enak memandikan mayit. Tidak kok nanti mayitnya ditengkurapkan, itu termasuk tidak memuliakan mayit. Kenapa kok tidak boleh? Haram hukumnya mentengkurapkan mayit ketika memandikan bagian belakang tubuhnya mayit, ihtiraman krana mulyaake lahu keduwene mayit. Lawa inna ma kuriya pestine den makruhake apa kabbuhu ala wajhi makruh lil hayy keduwene wong urip. Wis enek. Wa inna ma kuriya pestine den makruhake lil hayy keduwene wong urip makruh apa dalika mengkono kabbuhu ala wajhi. Lah kok pas waktu masih hidup tuh tidak apa-apa orang itu tengkurap. Ya li anal haq karena saat temene perkara kang hak iku lau keduwene hayi utawa nafsihi awak dhewe ne hayi. Karena tidak ada unsur bentuk tidak memuliakan dari orang lain, ya dirinya sendiri yang mau. Dia kan yang memiliki hak. Kalau mayit kan yang memiliki hak adalah mayit. Kok ketika nanti ada orang yang mentengkurapkan berarti melanggar haknya mayit, artinya tidak memuliakan mayit. Nah, kalau ini orang masih hidup terus dia pengen seperti itu, berarti kan haknya kan bagi dia. Wahadihil ghuslatu utawi kilah pemandian atau pembasuhan bikaifiyatiha kelawan toto carane ghuslah. Tadi bentuk memandikan seperti ini dengan tata caranya sedemikian rupa al-madhkurati kang den tutur apa kaifiyah iku yundabu den sunahake. Iku yundabu den sunahake apa antakun arep yen to ana. Apa ghuslah ana iku bisidri tetep kelawan godhong sidr. Awil khitmi utawa godhong asem, bro. Maknanya godhong asem kok. Atau kalau khitmi itu banyak pendapat masalahnya. Kalau orang-orang ahli Madinah itu khitmi itu biasanya digunakan untuk membersihkan kuda-kuda mereka setelah terkena kotoran-kotoran. Kalau ada yang mengatakan itu adalah tumbuhan yang tumbuh di daerah Yaman yang biasa digunakan untuk membersihkan, yang sifatnya itu kesat. Yang jelas daun-daun yang seperti itulah. Wanahwi malah sepadane sidr khitmi. Beruntungnya ada nahwi hima, berarti sabun pun sudah cukup. Kalau harus sidr atau khitmi, nanti cari sidr, carinya di mana? Khitmi itu belum begitu paham carinya bagaimana. Makanya wanahwi hima dan seperti khitmi dan juga sidr, sabun juga bisa. Karena tujuannya kesunahan tadi bisidr itu adalah untuk membersihkan mayit. Lah kalau sabun sudah bisa, maka enggak masalah, masuk dalam nahwihima, cukup. Summa idza faragha nuli nalikane rampung sapa man min ghusli jami'i badani saking basuh sakabehane awake mayit dibasuh bil ma'i kelawan banyu. Wa nahwi sidri lan sepadane daun sidr. Oleh baso alal kaifiyati yang atasnya tata cara al madhkurati kang wis den tuturake apa kaifiyah kang wis katuturake apa kaifiyah setelah memandikan dengan disertai campuran daun sidr atau sabun. Setelah itu langkahnya adalah azalahu, mongko ngilangi sapa man hu ing mayit. Mongko ngilangi sapa man hu ing sidr. Ai asidra tegese daun sidr au nahu utawa sepadane daun sidr. Jadi belum selesai, masih ada bekas-bekas sabun yang menempel di tubuhnya mayit. Butuh disiram lagi mayitnya. Ngilangi memang bisa bilmai kelawan ngesokake banyu al khalisi kang murni yang tanpa ada campuran sama sekali. Disoake min rosi awet saking sirai mayit ila qadamihi temeka maring delamaane mayit. Setelah itu summa illam tahsul nuli lamun to ora hasil apa nadzafatu bersih finawi sidri kelawan sepadane daun sidr. Ini sabunnya mahal, dibersihkan tuh belum hilang-hilang.
Kadang-kadang sabunnya itu masih ada lemak-lemaknya yang masih menempel. Kok isi lunyu gitu, kok orang hilang gitu, maka disiram lagi. Masih licin lagi, disiram lagi sampai berulang kali. Binawi sidri kelan sepadane godhong sider fil kaifiyat ing dalam tata cara al-ula kang awal. Ala khilafil ghalibi ing atase nulayani perkara kang kaprah. Ya mungkin bisa saja karena kotorannya itu masih belum hilang. Sudah disabun, disiram loh, ternyata masih kotor lagi, masih ada kotorannya belum hilang. Diberi daun, didara lagi atau diberi sabun lagi. Misalkan sudah diberi lagi, disiram lagi, belum masih kotor, ya berulang kali sampai bersih. Ya mungkin yang meninggal itu mungkin orang gila mungkin ya, yang sudah berapa tahun nggak mandi, kadang-kadang kan sulit untuk dihilangkan. Apalagi yang bagian rambutnya itu. Terus kemudian ja'alahu, setelah itu ja'alahu mongkon dadiake sopo, setelah berulang kali dibersihkan dari sabun-sabun yang ada di tubuhnya mayit, ja'alahu mongkon dadiake sopo wong hu ing sider fi kulli ghuslatin ing dalem sekabehane basuhan min ghusalati tangdhifi saking pira-pira basuhane bebersih, saking pira-pira basuhan bersihake, atau saking pira-pira basuhane bersih, saking pira-pira basuhane bebersih. Ketika satu kali penyabunan kok disiram masih belum bersih, ya disabun lagi. Fa idza hasala nuli ing dalem nalikane hasil apa anaka bersih, ya soba mongko ngesake sapa wong wujuban kelawan wajib ngesake alma ing banyu al khalisa kang murni. Setelah bersih maka dituangkan air lagi, disiramkan lagi berulang kali. Wa yusanna den sunahake anten sunahake hina idzin ing dalem semangsa nalika idza sabbal ma'a al khalisa ba'dan naqai min nahwi sidri. Hina idzin ing dalem semangsa nalika sabbal ma'i al khalisi ba'dan naqai min nahwi sidri, setelah menuangkan air yang murni ya untuk membersihkan sabun-sabun yang menempel, disunahkan apa saniyatun basuhan kang nomor loro, siraman yang kedua. Jadi sudah disiram, ketika sudah bersih itu dihitung siraman pertama, dan nanti ada siraman kedua, baru siraman ketiga juga ada. Saniyatun apa siraman kang nomor loro, atau sok-sokan kang nomor loro, asalisatun lan siraman kang nomor telu, filmai kelawan banyu al khalisi kang murni, kagos lihayu kaya dina aduse wong kang urip, seperti mandinya orang-orang masih hidup. Itu apalagi yang pondok atau tempat airnya itu banyak, maka kayak satu ember itu kurang kalau diwadahi ember, apalagi kerannya itu besar. Wayusan lan banyak, makanya sama seperti itu orang memandikan jenazah, airnya juga banyak. Wayusan lan den sunake apa ayat taharro yen to nemen-nemeni utawa niti-niti sapa wong, nemen-nemeni sapa wong alma ing banyu albarida kang adem, air yang digunakan atau air yang dingin untuk memandikan jenazah. Alasannya li anna qarana saat temene ma'al barid iku ya suddu nguwatake apa ma'al barid, iku ya suddu nguwatake apa ma'al barid, nguwatake al badana ing badan, menguatkan tubuhnya mayit, mengkencangkan tubuhnya mayit. Wal musakhkhanu ta'i banyu kang den angetake iku yurfihi ngendoake apa musakhkhon hi ing badan. Kalau airnya itu air hangat, itu malah mengendorkan badannya mayit, kulit-kulitnya mayit. Naam ya bener jarene mengkono-mengkono yusanu ayataharra al-ma'a al-barida. Memang seperti demikian sunahnya menggunakan air dingin dengan alasan seperti itu. Cuman seperti ini tijala montoden butuhake. Ini tijala montoden butuhake apa ilahi maring musakhon, ketika hawanya dingin butuh air hangat. Alinahwi wasakhin krono sepadane reget. Ini bisa hilang dengan air hangat ini. Kalau air dingin nggak bisa, sulit.
maka butuh air hangat. Ya jika dibutuhkan nggak apa-apa. Maka yang lebih utama air yang hangat. Wa bardin lan adem. Karena mengkono apa al-musakhkhanu banyu kang den panasake iku aula luwih utama. Lebih baik air yang dipanaskan daripada air dingin ketika memang dibutuhkan untuk menghilangkan kotoran atau karena hawa yang dingin. Wala yubali lan ora kena banget-bangetake sapa wong. Fitaskinihi ing dalem manasake ma. Fitaskini ing dalem manasake ma. Dan tidak kok airnya begitu panas. Tidak boleh terlalu panas airnya. Li'annau karena saat temene al-musakhon iku yusri'u nyempetake apa musakhon al-fasada ing rusake mayit. Wal ma'u utawi banyu al-milhu utawa al-malihu kang asin iku aula luwih utama apa al-milhu minal adbi tinimbang saking banyu tawa. Minal adbi tinimbang saking banyu tawa. Jadi air asin itu lebih utama daripada air tawar untuk memandikan jenazah. Wala yang bagilan ora kena sayekjo karena dapat merawat atau menjaga agar tidak cepat rusak. Buktinya apa? Ya bukti ini wa asin itu kan awet asin. Wala yang bagil ora kena lan ora prayoga ora sayekjo tidak sayogyanya. Tidak sebaiknya apa ayu ghassala yen ta den basuh sapa mayit dibasuh bima zamzama kelawan banyu zamzam. Bima zamzama kelawan banyu zamzam. Mungkin rumahnya di dekat Makkah, di dekat Baitullah. Air zamzam itu mahal. Orang Indonesia itu belinya itu susah. Di sini buat mandikan jenazah tidak boleh. Sultan katanya. Sultan. Lil khilafi malah itu malah nggak boleh, malah ada yang mengatakan haram karena tidak menggunakan air zam-zam. Alasannya apa? Lil khilafi karena perbedaan pendapat fi najasatil maiti ing dalam masalah najise mayit. Jadi ada perbedaan pendapat di antara ulama mazhab. Kalau Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal itu mengatakan manusia itu tidak dapat menjadi najis ketika dia meninggal. Jadi artinya ketika menjadi mayat pun itu masih suci, tidak najis. Beda pendapatnya Abu Hanifah. Beliau berpendapat kalau mati itu menjadikan manusia itu menjadi najis. Nah, terus adanya tujuan dimandikan itu untuk mensucikannya. Makanya untuk mempertimbangkan pendapatnya beliau Abu Hanifah, ya kan ini masalah ikhtiyar saja. Ya mungkin yang benar itu pendapatnya ketiga imam tadi, Maliki, Syafi'i, Imam Ahmad kalau tidak najis. Tapi kalau yang benar pendapatnya Abu Hanifah, kan yo artinya tidak memuliakan air zam-zam ketika digunakan untuk memandikan jenazah. Wayam bagi lan sayukjo sebaiknya apa ayub ada yang den doi apa ayat apa ojo wayam bagi lan sayukjo apa ayub ada yang den dohake. Maksud ibu ada ojo wayam bagi lan sayukjo apa ayub ada yang ngedohake sapa man apa ayub ada yang ngedohake sapa man ngedohake ina almai ing wadahe banyu dijauhkan ama sangking perkara yukadziruhu kang ngregeti apa ma hu ing ma bayane minar rosa sinyatane pira-pira cipratane banyu minar rosa sinyatane cipratane banyu wa ghairi lan sakliyane rosas nyatane bukan jamak ya minar rosa saking cipratane banyu wa ghairi lan sakliyane rosas ma'amkana sebisa mungkin. Jadi sebaiknya seorang yang memandikan jenazah itu menjauhkan tempat penampungan airnya dari percikan-percikan bekas air yang sudah digunakan untuk memandikan jenazah dan juga dari kotoran-kotoran yang lain.
Wajib apa ayat taharra yen to nemen-nemen nih utawa niti-niti sapa wong memandikan fi izalatin nawis sedher ing dalem ngilangi sepadane daun sider. Niti-niti utawa nemen-nemeni almaa ing banyu al khalisa kang murni. Wallahu a'lam. Bismillah.